La légende du monde de la dent du chat, un conte de Savoie. Il était une fois un pêcheur qui vivait avec sa femme et ses enfants sur les flancs de la montagne au-dessus du lac du Bourget. Ce pêcheur était fort malchanceux, car depuis des jours il ne pêchait pas le moindre poisson. Alors, il fit vœu à la Providence de remettre à l'eau le premier poisson s'il parvenait à en pêcher. Son vœu fut entendu, mais chaque poisson qu'il attrapait était si énorme et si beau qu'il n'eut pas le courage de le remettre à l'eau. Sa dernière prise ne fut pas un poisson, mais un petit chaton noir surgit des profondeurs du lac. Perplexe, le pêcheur prit ses poissons et le chaton et rentra chez lui, où ses enfants adoptèrent le petit animal immédiatement. Une malédiction s'abattit sur le pêcheur, car à compter de ce jour-là, il n'attrapa plus un seul poisson. Pendant ce temps, le chaton grandit encore et encore, jusqu'à devenir aussi gros qu'une panthère et tout aussi agressif. Il était devenu un véritable monstre. Il s'échappa de la maison et se mit à rôder dans la montagne. Rapidement, il commença à faire des victimes, dévorant tout ce qui se trouvait sur son passage. Les habitants organisèrent des battues pour tuer la bête, mais celle-ci se montrait invulnérable. Un beau matin, les villageois retrouvèrent la porte de la cabane du pêcheur enfoncée et toute la famille dévorée. Suite à ce jour-là, le chat s'installa en haut du mont, dévorant tous ceux qui tentaient de franchir le col. Ayant eu vent de l'existence de ce monstre, Bérius et Mélanius, compagnons du roi Arthur, se lancèrent en quête afin d'éliminer la menace. Les deux chevaliers tendirent un piège à la bête. Le plan fonctionna, et les deux compagnons scriblèrent le chat de flèches, et il fut projeté dans l'abîme au fond du lac. En tentant de se retenir, le chat perdit un de ses crocs, qui forme aujourd'hui le mont que l'on connaît. Les deux chevaliers furent remerciés par le roi Arthur. Il offrit un champ à Bérius, qui devint Chambéry, et un mont à Mélanius, qui devint Montmélian.